Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭikatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyanteti akkheyasabhāvānantakammaññāṇadipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvkamekassa tekālikakhantikassa mettādayānācakkhādayo niccammhākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sītisatavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharāti tikkhalahūcittara nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanunneyya, etha ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimminetvā suddhāvāsamahābrahmalokāhi gaṇhituṃ sakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahaṃkaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikittimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavārā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhārahucittarā, nānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattībhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālābhaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati, eseca manavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhārahucittarā nānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattībhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālābhaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena eseca manavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhārahucittarā nānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattībhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālābhaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.